Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Hangalasa a endla vuntswaka eka xiyimbeleri kulori G-one Soli Makamu. Hi vona a fika a posta eka masiku ya 5 lama ya nga hundza laha a nga fika a endla vuntswaka eka G-one Soli Makamu a vula leswaku ri va khendlili, a tlhela a kombisa leswaku ri u ta va dlaya hi nghoma. Hi ta tsundzuka leswaku ri vakulukumba lava i khale nyana va ri eka beef kambe a yi lo fika yi hela, se swi tikomba ingaku Hangalasa a nga va a lava ku vuya hi beef nakambe a beefa G-one Soli Makamu. Loko ndzi tsundzuka beef ya vakulukumba lavawani a yi tiki ngopfu leswaku a yi fikeleli ka xiyimo xa ku yi tsandzeka na ku lawuleka, hi ku loko ndzi tsundzuka eka malembe lama ya nga hundza va kale va ni le ka xitichi xa Mala FM ku ya lunghisiwa timhaka ta beef ya vona laha ku nga kumeka ku nghenelela na tindhuna ta tiko hi mhaka ku beef ya vakulukumba lavawani se a yi nyanyi ngopfu. Hi ndlela leyi a va beefisana xiswona se a swi hundze mpimo lera ra ku swi kala swi karhata na vakulukumba va tiko. Se swi tikomba Hangalasa a lava ku vuya nakambe egengwini ya vunanga bya Xitsonga. Hi ta tsundzuka leswaku nkulukumba loyiwani u kale a karhata swinene, hi wun'wanyana loyi hi nga vulaka leswaku loko swi fika eka vunanga bya electro hi wun'wanyana loyi a nga byi teka a byi veka eka xiyimo xa le henhla. Se ku fike nkarhi laha a nga wa se sweswiwani u lava ku vuya egengwini ya vunanga bya Xitsonga kambe swi tikomba ingaku u lava ku vuya hi beef, hikuva swi tiva leswaku ri beef yi endla leswaku ri munhu a tekeriwa ngopfu enhlokweni, ngopfungopfu loko u beefa munhu loyi mi kuma leswaku u rhandziwa ngopfu hi vanhu. Hi vona vanhu vo tala va karhi va beefa Benny Mayengani the president. Loko va kala va beefa Benny Mayengani the president a va languti leswaku ri Benny Mayengani the president va rhandziwa swinene, se na vona va kumeka va lava ku pfuka hi Benny Mayengani the president. Se na kwalawani Hangalasa swi tikomba se a lava ku vuya hi beef a beefa G-one Soli Makamu leswaku ri a ta hatla a pfuka. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka kahle.